5, nomor 1, cerita Tuhan Yesus nina. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka mematikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, maksudkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar-besar untungku, sebab kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masyurkan. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Jadi i jenda ikataken nama cerita Tuhan Yesus nina. Jadi cerita Tuhan Yesus ndai yang sedap nina. Jadi adi si begi cerita Tuhan Yesus, sedap nina, meriah ukurta ma. Jadi siendeken enda sekali nari, kenca si e ertoto kita. Cerita Tuhan Yesus kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya Yesus, Kam asur Kam. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masukkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau hanya pendengar, kau tinggal dalam terang. Sekarang datang dengar cerita yang sedap. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masukkan Injil Yesus selama-lamanya. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, e me Dibata kami, e me si njadiken langit ras doni, e me gelarndu Tuhan Yesus, si nepa geluh kami. I bas paksa enda Tuhan Yesus, enggo pulung kami i bas los Bulan Jahe enda, e me ras anak kuta kami Bulan Jahe enda. Ate kami Tuhan Yesus i bas berngi enda e me guna megi sora Dibata kami. Ise kin Dibata si tuhu-tuhu si nepa geluh kami ndai? Lit gelar Dibata e, e me Kam Tuhan Yesus sendiri. E maka Tuhan Yesus i bas berngi enda enggo kundul kami i lebe-lebendu. E maka Tuhan Yesus, layanindulah kami sekalak-sekalak alu pejemba Kesah Si Badia, gelahna banci Tuhan Yesus sanga ibegi kami kari katandu e, banci itandai kami ise gelar Dibata e, e me Tuhan Yesus ndai. Bujur Tuhan Yesus, tisik nari Tuhan, ate kami ibegi kami katandu, e maka layanindulah kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarndu kami ertoto. Amin. Rende kita sada nari, kenca si e sibegiken kata Dibata. I bas buku puji-pujinta enda nomor 3. Anak Allah, Yesus Namanya. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, tebus dosaku, kubur kosong membuktikan Dia hidup. Sebab Dia hidup, ada hari esok. Sebab Dia hidup, ku tak gentar, karena ku tahu Dia pegang hari esok. Hidup jadi berarti sebab Dia hidup. Sibegiken kata Dibata si pemena. Toto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Dibata kami, engkap Tuhan Yesus. Banci denga tetap berekenndu kesempaten man kami, Tuhan, guna pulung bas jambur enda, guna mbegiken katandu. Ertoto kami, Kesahndu si Badialah, si nerangi pusuh peraten kami, si nerangi akal kami, Tuhan, gelah sanga ibaca kami katandu e, banci iangkai kami, banci turah kiniteken kami, banci erbagesna penanden kami, kerna Kam Dibata kami engkap Tuhan Yesus ndai. Bujur Tuhan, hambamu yang hina Tuhan tolong, supaya kebenaran yang disampaikan seturut dengan kebenaran-Mu yang di surga. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Juah-juah. Enda wari peduaken bas minggu enda me bage. Enggo empat kali kami ku jenda. Artina enggo banci melala si angkai kerna Kata Dibata. Jadi, temata i bas KKR si kedua enda emkaken sitandan ras Dibata. Me bage, sitandan ras Dibata. Nderbih enggo sibegi ise kin Dibata e, ya. Dibata si njadiken kerina si lit. Adi bas kitab si deban bage nina, Dibata si njadiken, engkap Tuhan Yesus ndai, si njadiken si idah ras si la idah. Jadi, Ia me kerina si nepa, si banci si idah ras si la si idah. Oke. Ya, Dibata ndai enggo nusur ku doni. Ya. Ence si kedua, enggo sibegiken ka kerna cerita Dibata si enggo ras manusia ndai, banci banna lau jadi anggur. Ya. Kai si menarik? Ya. Ncidahken kinidibatan ndai i bas perjamuan, i bas pernikahan bas Kana ndai kai kakndu? Ya, sada si menarik kal bas aku nderbih bagenda ia. Sanga ibahanna lau jadi anggur ndai, la bage nina, buat lebe lau ena gelah kusempul nina. Huh, jadi anggur nina, la bage nina. Atau misalna buat lau gelah kucubukkan tanku jadi anggur nina, la. Hanya katakenna saja, isi tempayen ah ndai jadi lau. Enca bage jarup nina. Hanya dengan berkata, hanya ngerana saja. Engkap maka nina katakenna, kata e me Dibata. Adi bas Perjanjian Lama, pasal pertama kal katakenna, "Berfirmanlah Allah." Em ncidahken kinidibatan ndai. Ya. Nah, sada si menarik kal bas aku, ku rembang ndai kubuka piga-piga traktat, lit sada jumpaku, pernah ka kami kebaktian kebangunan rohani, e pe judulna Sitandan ras Dibata nina. Enggo agak ndekah kai, Sitandan ras Dibata. Nah, sada si menarik bas aku, kata sitandan ndai, bagenda nina jenda nina. Moto sitandan. Nah, artina bagenda nina. Moto sitandan, maka banci sitandai sekalak e me kapen. Pertama, arah perbahanen. Ya, maka banci sitandai sekalak jelma atau sekalak individu, si pertama kelina jenda arah perbahanen. Perbahanenna man kalak si deban ras arah perbahanen man dirina sendiri. Si kedua nina, maka banci sitandai sekalak, emkaken arah pengeranana, bahwa kai si katakenna e jadi. Maka ia sitandai. Jadi man kalak, jadi ras man bana. Maka ertina enggo kita sitandai. Ya, e motona. Baik, mari sioge kal bai khotbah si peteluken. Kerna sitandan ras Dibata ndai, engkaken i bas buklet enda saja ya. Buklet enda i bas khotbah peempatken nina. Yohanes 6 ayat 1 seh 15. Kubacaken man banta kerina. Kenca bage, mulihken Yesus ku lepar Dano Galilea, gelari pe Dano Tiberias. Nterem kalak ngikutken Ia, sebab enggo idah kalak e tanda-tanda sengget si ibahanNa pepalem kalak penakiten. Jenari inangkihi Yesus sada uruk, i je kundul Ia ras ajar-ajarNa. Paksa si ndai lanai ndekah wari Paskah kalak Jahudi. Ipernehen Yesus si kelewatna, janah idahNa nterem jelma rehen ndahi Ia. E maka nina man Pilipus, "I ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda?" Ikataken Yesus bagenda guna nguji Pilipus, si tuhuna ieteh Yesus nge kai si man bahanenna. Ngaloi Pilipus, "Amin tersitik pe kalak si nterem ibere man, 200 pirak pe la bias man penukur pangan e." Ngerana ajar-ajar Yesus si deban, e me Andreas sembuyak Simon Petrus, nina, "I jenda lit sekalak danak-danak. I bas ia lit lima ngkibul roti ras dua ikan. Tapi lit kin gunana man kalak si bagenda teremna?" Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Suruhlah kalak si nterem e kundul." I bas ingan e mbur dukutna. E maka kundul kerina kalak si nterem e, dilaki saja teremna lit 5.000 kalak. Ibuat Yesus roti e, ertoto Ia ngataken bujur man Dibata, jenari ielakenNa roti e man kalak si nterem. Ikan e pe bage ka nge ibahan Yesus, janah kerina kalak si nterem e man asa besurna. Kenca besur ia kerina, nina Yesus man ajar-ajarNa, "Pepulung kerina si iba, ola lit sitik pe terbuang." E maka ipepulung ajar-ajar kerina si iba e, lit 12 sumpit buena iba roti si lima ngkibul ndai. Ngidah tanda-tanda sengget si ibahan Yesus e, nina kalak si nterem, "Si tuhuna enda me nabi si enggo ipadanken Dibata reh ku doni enda." Ieteh Yesus maka ate kalak si nterem e maksa Ia jadi raja. E maka lawes Yesus sisada i bas ingan e nari. Ya, jadi enda me ogenta, ras si menarik kal banci sinin teruhna, bagenda nina jenda. Arah jenda kita berangkat bas khotbah enda. I bas ogenta enda, ise nge itandaindu e? Yesus. Nah, i bas ogenta enda, ise nge itandaindu Yesus? Ya, enggo ndai ku oge. Ya. Kai? Kita me, temata me si tandan ras Dibata. Enggo sibaca kata Dibata. I bas Yohanes 6 ayat 1 ayat 15. Enca dung sibaca lit penungkunna teruh. I bas ogenta enda, ise nge itandaindu Yesus? Aku saja jawab, sa? Ya, kujawab ya. Si pertama kal la banci lang, ya. Si pertama la banci lang bagenda nina, pasal 6 ayat 2. Nterem kalak ngikutken Ia, sebab enggo idah kalak e tanda-tanda sengget si ibahanNa pepalem kalak penakiten. La banci lang i bas ogenta enda sieteh Yesus enda emkaken si ibahanNa tanda-tanda sengget, terutama kai nina jenda, pepalem kalak penakiten. Ya, pepalem kalak penakiten. Masih inget denga nge KKR-ta si pertama, celaka me aku, sampati aku. Kalak pampangen ndai, ipepalemNa. Ras melala kal kalak bas Kapernaum ndai pe ipepalemNa. Kari khotbah si keduaken pe bas berngi enda, bahwa banci ka sidah uga Yesus pe ipepalemNa kalak pampangen. Ras ogenta enda pe ngatakenca, ya, nterem kalak ngikutken Ia, maksudna, nterem kalak ngikutken Yesus, sebab enggo idah kalak e tanda-tanda sengget si ibahanNa pepalem kalak si penakiten. Jadi la banci lang, si pertama banci sikataken, i bas ogenta enda ise nge itandaindu Yesus, sada pasti Dibata si bahan tanda-tanda sengget. Si kedua, ya, banci saja kari bas kam, enda kubuat kari arah sudut pandang si deban. Banci saja bas kam pe lain, tapi si kedua, kai akapndu? I bas ogenta enda ise nge itandaindu Yesus? Adi aku kubuat ka jenda i bas ayat 5, nina, "Ipernehen Yesus kelewatNa, janah idahNa nterem jelma rehen ndahi Ia. E maka nina Yesus man Pilipus, 'I ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda?' Ikataken Yesus bagenda guna nguji Pilipus si ituhuna ieteh Yesus nge kai si man bahanenna." Dibata si njadiken kerina doni ndai. Dibata si enggo jadi manusia ndai. Dibata si enggo ikutken kalak ndai, terutama lit ajar-ajarNa enda, la banci lang Dibata si nguji ajar-ajarNa. Dibata si nguji kalak si ngikutken Ia. Ntah itandaina kin tuhu-tuhu Ia atau lahang. Maka jenda ikatakenna, ikataken Yesus bagenda guna nguji Pilipus. Kai nina? Ya, i ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda? Ya. Maka, adi bas ogenta enda, enggo pe kita ngikutken Yesus, enggo pe sikataken kita tek man Tuhan Yesus, perlu ka nge siuji uga nge penandanta ndai nandangi Tuhan Yesus. Salah sada tujun Radio Perjanjian enda maba cerita tentang Tuhan Yesus. Engkai maka sibaba ka mulihi cerita tentang Tuhan Yesus? Kerna melala me kalak, ya, tek nina man Tuhan Yesus, tapi bas kegeluhenna labo situhuna ia tek bage. Salah sada contoh lah misalna, piga-piga si wari si lewat ngerana ku ras, ngerana-ngerana kami ras impalku. Bagenda nina, ia kalak bujur. Maka bage kalak bujur bagenda, rembang kami ngerana telu bage nina, "O tokeh," nina, rembang kalak lit. Ya, "O tokeh," nina. Adi bagena, ai si ngerana man bana kepala desa ka nge. "O tokeh, adi bagi kam ena bujurna," nina. "Enggo aku pangkal njaminisa kam enggo pasti ku surga," nina kepala desa ndai. Ncereh niku bagena niku. La banci niku. Labo banci kam njaminisa ia masuk surga. Sebab kai? Labo pernah sekali pe perbahanen baba kita ku surga niku. Ai merawa ia man bangku. La payo bagi katandu ena nina. Ya. Perbahanen nge baba ku surga nina. Padahal tentu ia gua rajin ia ku gereja, rajin ia numbang ku gereja, galarina perpuluhenna, adi tiap tahun baru nindu, tukurina paket berekenna kerina man kalak si musil. Ya. E maka bas keyakinenna ndai tek ia man Tuhan Yesus, tapi perbahanenna ndai baba ia ku surga. Niku la lit sitik pe andil, la banci sikataken bahwa andil perbahanenta masuk surga. Sambil tawa-tawa aku bagena ningku. Sambil tawa-tawa bage ningku. Adi perbahanen erbanca kita masuk surga, ningku man bana, enggo pasti ka kita mulihken ku neraka, ningku. Nina aku. Adi perbahanen kin erbanca kita masuk surga, ningku, enggo pasti kita mulihken ka ku neraka, ningku. Maka bage nim nina. Uelah ningku, aku ku surga enda karena rajin aku, karena mbere aku man kalak, karena mehuli kuban, rajin aku ku gereja, numbang aku nina. Jadi gua enggo kita sombong ningku. Jadi adi bas sombong ndai gua, bas surga la banci lit ingan kalak sombong. Enggo nusur kam ku neraka toh. Bage kari prinsipna ningku. Jadi la banci lit, labo banci perbahanen kita maba kita ku surga. Enggo sini ia. Ya. Kita pe rusur bage. Melala kal rusur prinsip i bas kita bahwa perbahanenta banci maba kita ku surga. Yesus hanya sebagai stempel. Jadi, i jenda, ya, bahwa banci saja kita, ya, adi sada pelajaran penting bas aku, ya, agak sudut pandang berbeda ningku nda. Sada pelajaran penting bahwa enggo pe kita sikataken, "Aku enggo ngikutken Tuhan Yesus. Aku enggo tek man Tuhan Yesus." Ya. Tapi perlu siuji uga kin kinitekenta ndai. Uga kin nge penandenta ndai man Tuhan Yesus. Maka nina Tuhan Yesus jenda, ya, idahna nterem jelma rehen ndahi ia, e maka nina Yesus man Pilipus, "I ja ndia banci situkur pangan guna kalak si nterem enda?" Enggo pe, enggo pernah idahna Yesus erbahan lau jadi anggur. Enggo pernah idahna Yesus erbahan tanda-tanda sengget, ipepalemna kalak sakit. Enggo pernah idahna kuasa Yesus uga ia ipelawes setan. Tapi ketika iuji kinitekenna ndai untuk sesuatu yang baru, ya, kai rusur main banna? Logika. Kita gia me bage rusur ras Dibata, logikata rusur sipakai. Jenda pe bage nina, ya. Ngaloi Pilipus nina, ikataken Yesus bagenda, guna nguji Pilipus si tuhuna ieteh Yesus nge kai si man bahanenna. Ngaloi Pilipus, "Aminna tersitik pe kalak si nterem enda ibere man 200 duit pirak, la bias man penukur pangan e." Ya. Amin tersitik pe kalak si nterem enda ibere man 200 pirak pe la bias man penukur pangan e. Ya, coba adi sinin si teruhna bagenda nina, ya. Kalak si pulung e, ya, e maka kundul kerina, ayat 10, e maka kundul kerina kalak si nterem e dilaki saja teremna lit 5.000 kalak. Dilaki saja. Adi tambah kakandu anak-anak, tambah kakandu diberu, kuakap enggo pasti lewat 10.000. Apalagi tipikalna misalna kalak si reh ndahi Tuhan Yesus bagi si gundari. Maksudku bagi si gundari gua, teremen nge pernanden ngasa perbapan. Jadi banci ibayangkenndu uga teremna reh kalak ndahi Tuhan Yesus. Maka nina me kin Tuhan nina, bage nina, aminna tersitik pe kalak si nterem enda ibere man 200 duit pirak la bias penukur pangan e. 200 pirak e tandu sekai. Sada pirak upah sada wari. Jadi adi katakenna jenda 200 pirak, 20 juta senna. Hitungenna si gundari la bias. Ya kita ge sibayangken ya. Siban sajalah kandu 10.000 bagi 20 juta. Berarti 10.000 bagi, 20 juta bagi 10.000, ter 2.000 nge ngenca tertukur nakanna bage ia. Main logikana. Padahal si ngerana e man bana, padahal guruna enda emkap Dibata si nepa langit ras doni. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Ya, adi bas bahasa Karo gua nina, ya, arah kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit, la lit sada pe i bas kerina si enggo ijadiken e arah kata e, nina. Ya. Kai nge kesangsinna aminna 10.000? Aminna bahkan bicara 20.000 pe. Kai nge kesangsinna? Sebab si ngerana e Dibata si nepa kerina. La itandaina. E maka reh kita ku jenda, temata si tandan ras Dibata. Sa banci saja Dibata, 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 Tuhan Yesus pe ninta, la sitandai. Ula katakenndu la kutandai, pergereja ka aku, Pak Guru, nindu misalna. Rajin aku ku gereja. Tapi sikataken saja, bagi kata KKR-ta pertama, bas doni enda me ialemi dosata. Adi ialemi dosata, kita enggo pasti masuk surga. Adi kataken pasti masuk surga, mis nge pasti jerleng kalak pedempaken kue, oke, iya. Enggo pasti masuk surga. Ya. La kita tek, sitambahi rusur. La kita tek bahwa adi nina Tuhan Yesus arah aku saja. La kita rusur tek, situkangi ateta rusur kinitekenta e. Adi ngerana pe Tuhan kai, i bas pikirenta saja rusur sibaba. Adi sibaca sebelumna, i bas Yohanes 5 bagenda nina Tuhan Yesus. Ya, ayat 39 bagenda nina, "Ipelajarindu Pustaka Si Badia, sebab iakapndu idatndu me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin i bas Pustaka Si Badia nari. Situhuna Pustaka Si Badia e pe erberita kerna Aku nge, tapi la kam nggit ndahi Aku guna ngaloken kegeluhen e." Tek katakenndu kam man Tuhan Yesus, sikataken me kita pergereja, sikataken me kita sitandai Dibata, tapi ketika sikataken kegeluhen si tuhu-tuhu enggo ibereken Dibata man banta, ras la lit perbahanenta i bas e, enggo me kita mising sini, sombong kal kak teman enda, nina. E maka nina Tuhan Yesus bagenda nina, iujina man Filipus. Jadi jenda ise nge sitandai Tuhan Yesus i bas ogen enda, ya, pasti me iujina kita sekalak-sekalak. Ras enda ncidahken, enggo pe ndekah ia ngikutken Tuhan Yesus, enggo pe lit pengalamenna bas Tuhan Yesus. Ya, lit peristiwa si mbaru, kadena pakena logikana. Kadena pakena pemetehna. Padahal kita jumpa ras Dibata. Ya, Tuhan nina, bicara lit pe 200 pirak, ibere man pe kalak enda, tersitik kal nge ngenca datna. E maka reh ka murid si deban bagenda nina. Ya. Ya, ngerana ka ajar-ajar Yesus si deban. E me Andreas sembuyak Simon Petrus nina, "I jenda lit sekalak danak-danak, i bas ia lit lima ngkibul roti ras dua ikan. Tapi lit kin gunana man kalak si bagenda teremna?" nina. Ia di lima roti dua ikan. Lit nge, banci nge besur lang, nakan ipenna pe lo bias. Metengah kam e, ya. Adi lima roti dua, nakan ipenna pe labo bias, bage maksudku, ya. Ai bas logikana. La itandaina ras ise ia ngerana e. Enggo pe ikutkenna Tuhan Yesus. E maka iuji Tuhan Yesus. Kita pe banci ka nge iuji Tuhan Yesus. Tapi ope lenga iuji Tuhan Yesus, pang kita lebe ngujita, nguji dirinta, bage maksudku. Ula kari sia-sia, bagi kataku ndai rusur, kiniteken penonton ndai. Tek kam nina, tek nina. Mari nangkih nina, sada pe la nggit bage. Ya. Me inget dukin cerita e, si sirkus ningku, kuakap, lit sirkus, sirkus ah ndai biasana, si kuinget kal banna sada tiang, banna sada tiang tamana nali, ersepeda ia mentasi nali ah ndai. Tek kam, adi ku ersepeda aku kubentasi nali e nina man penonton, gua nina penonton, tek nina. Ya, idayungna me sepeda ndai, idayungna me sepeda ndai, arah nali. Idayungna mentas ia, lewat ia ku tiang sada nari. Tepuk tangan kerina penonton. Adi bage, ya. Adi misalna bas sepedaku e ka, kubonceng sekalak jelma, ya, mentasi kami ka nali e, tek nge kam? Gua nina penonton, tek nina. Nce bagena, adi bage ise kam kubonceng mari nina. Uga nina penonton ndai, "Eh, aku lang, eh, aku lang." Kekristen enda pe melala bage. Tek kam man Tuhan Yesus, tek. Adi reh hari Natal, enggo hari Natal kerina. Selamat, selamat datang Yesus Tuhanku. Kerina kita enggo kade. Paskah kerina, enggo ka ku kuburen ka kita kerina. Ban ka obor, taptu ka kerina. Tapi kataken, dosandu enggo ialemi, enggo pasti kam masuk surga. Berarti sering kita penonton ndai. Ngue-ngue tempa bagi bulung bewan musim udan. Ya, ngue-ngue nge. Ya. Tapi labo lit bas otakna nempel. Labo lit ku pusuhna nempel. Ya. Aku bagena ningku rusur, bas Paskah, kuinget kelala. Ndai aku cerita man Bapak Apri. Abang Bapak April, ya, Bapak April ningku. Sada si mbages kal bas aku bagenda. Yohanes bagenda nina, Yohanes pasal 1 bagenda nina, "Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit, Kata e ras Dibata, janah Kata e me Dibata. Mula-mula nari Kata e ras Dibata, arah Kata e me ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken arah Kata e." Nce tehndu kin gua nina bas Yohanes pasal 19 ayat 30 bagenda nina. Ya. Bagenda nina, mungkin pagi lebih jelas ka ikataken pengkhotbah si kedua pagi. Tapi kusinggung maksudku si mbages kal bas aku bas Paskah enda. Bagenda nina ni, i bas pasal 19 ayat 30 bagenda nina. Icepcep Yesus anggur e, jenari nina, "Enggo dung," jenari mungkuk takalna, mate ia. Dibata si njadiken kerina si nasa lit, Dibata si njadiken si teridah ras la teridah, mate ia i kayu persilang, "Enggo dung penebusen dosa ndai," nina, itungkukenna takalna, mate ia. La sitik pe banci bayangken, Dibata si nepa kita ndai harus mungkukkenna takalna, gelah banci dosata ndai ialemi, gelah banci dosata ndai itanggung, tapi ikataken, "Kerina dosaku enggo iepasken Tuhan Yesus, enggo pasti aku masuk surga," ninta, sitambahi ka bage, si nin me si ngataken. La kin akapndu ngeri kal nge situhuna, la kin akapndu e situhuna salah sada hal yang paling menyakitkan kata Dibata. "Tuhan, adi la lit arah perbahanenku e, labo kupang masuk surga," nindu. La kin akapndu penghinaan kal man kayu salib ndai, i je ia tungkuk, i je me iberekenna kesahna. Seandainya ada jalan lain menuju surga, seandainya ada perbuatan yang memungkinkan kita masuk surga, seandainya kebaikan manusia membuat kita masuk surga, seandainya perbuatan yang menyelamatkan kita, maka tidak perlu Allah pencipta langit dan bumi itu harus menundukkan kepalanya dan mati. Adi lit katakenta arah perbahanenku Tuhan ninta, kita menghinakan salib Kristus ndai. Maka perlu siuji kinitekenta. Maka perlu siuji uga Tuhan Yesus. Si bagesna kal aku bas Paskah enda ndai. Mungkuk kal Dibata si nepa langit ras doni ndai i bas kayu persilang, maka aku terkelin Tuhan ningku. Karena memang lit lagu kami sada mbaru bagena, perban bagesna kelengna nina. Ya. Mungkuk ras mate ia, kerina utang dosaku enggo igalarina nina. Enggo dung nina. I bas KKR-ta sebelumna, sanga ipepalemna kalak pampangen, dosandu enggo ialemi. La katakenna lebe malem kam nina lang, tapi hal si penting kal ibahan Tuhan Yesus ndai, dosandu enggo ialemi. Em si perluna kal bas kegeluhenta, dosandu enggo ialemi. Ras nina katakenna je, Dibata ngenca banci ngalemi dosa. Memang ia me Dibata ndai, maka banci katakenna dosandu enggo ialemi. Em si pentingna kal bas geluhta. Banci saja mo anakta waluh kuliah kerina. Banci saja lit rumahta bas Bulan Jahenda galang, bas Medan galang, bas Jakarta galang. Banci saja kerina kita jadi sultan lah ninta. Tapi adi labo lit pengenalemen dosa bas geluhta, kerina e masap. E maka perlu me iuji kinitekenta, iuji Tuhan Yesus. Enggo ngikut-ikutkenna Tuhan Yesus. Enggo ras Tuhan Yesus ia, banci denga lepak penandanna kerna Tuhan Yesus. Mainkenna logikana. Bage teremna jelma e, bicara 20 juta pe pedarat sen, Labo banci terbere kalak enda, bicara terbere pe sitik kal nge ngenca, reh murid si dewan bage nina. Lit ka nge ja anak-anak jah. Ya, lit bas ia lima roti ras dua ikan. Ya, kai gunana? Ya, nakan ipen pe labo bias. Dan salah satu penyesatan yang pernah saya dengar, ya, bagenda nina. Labo ban Yesus mujizat dah ndai nina. Tapi karena kebaikan anak kecil itu, karena kalak Israel enda pelit kal nina, bas khotbah kugie, cilaka me kami enda tek. Karena kalak Jahudi ndai rata-rata pelit nina, unikenna situhuna panganna nina. Tapi kerna reh anak kitik ndai cidahkenna me dua roti ras lima ikan ndai, kerina enggo pedaratina, kerina bekalna ndai nina. Ajaran sesat, ise ngatakenca? I bas gereja. Betapa ngerina. Maka setuju nge aku, nderbih kata pengkhotbah si pengerana. Kita reh ku jenda cerita tentang Tuhan Yesus si payo. Menceritaken Dibata si payo. Labo perlu kam reh ku gereja kami. Ya. Labo perlu. Kami reh enda labo ndurungi. Kami reh enda labo gelah nambah pengikut lahang. Pengikut gereja, tapi pengikut Tuhan Yesus. Adi tandaindu kal ise Tuhan Yesus si tuhu-tuhu ndai, e me si pentingna kal bas geluhta. Uji dirita ndai. Uji kinitekenta ndai. Ya, ula kari kita bagi dulung bewan musim udan, wai, wai ninta, tapi mulih pe kari, labo ka min leket i bas pusuhta, labo lit leket i bas otakta, labo lit persadanta ndai ras Tuhan Yesus. Kerna intina kal kari, pagi pe banci ijelasken enda nina, i bas lembar terakhir enda bagenda nina, inti si tandan ras Dibata ndai bagenda nina. Tuhu melala denga tanda-tanda senget ibahan Yesus i lebe-lebe ajarNa si la isuratken i bas kitab enda. Kai si enggo i bas kitab enda tujuanna e me gelah kam tek maka Yesus kap Anak Dibata, Ia kap Mesias si ipadanken Dibata, bage pe gelah arah kinitekenndu nggeluh kam i bas gelarNa. E me poinna, e me golna. Tek kita Yesus ndai Anak Dibata, enggo berekenNa kata si kegeluhen man banta, kerna kata e me kata kegeluhen. Ras enggo lit kegeluhen si tuhu-tuhu i bas, e me tujuanna. Maka perlu me siuji. Jadi kataken fokusta biasana sibaca enda, bereken Tuhan Yesus lima roti, banna mujizat ninta. Tapi lit sada terselip jenda. Ope langa ibahanna mujizat lima roti ndai, iberena kalak man, iujina kiniteken ajar-ajarna. Iujina kiniteken kalak si ngikutken Ia. Si kedua, si ketelu, waktuku tadi 6 menit nari ngenca, ya. Si ketelu, i bas ogenta enda ise nge itandaindu Yesus? Bas aku bagenda ningku. Si ketelu si mbages ka bas aku bas ogen enda, ayat 6. Ibuat Yesus roti e, si lima, si puna anak-anak ndai, ya, lima roti, lima ngkibul roti ras dua ikan bage nina. Ibuat Yesus roti e, ertoto Ia ngataken bujur man Dibata, jenari ielakenNa roti e man kalak si nterem. Ikan e pe bage ka nge ibahan Yesus, janah kerina kalak si nterem e man asa besurna. Kai poin pentingna si mbages kal bas aku? Ielaina kita kalak perdosa ndai. Ielaina kerina kalak si nterem ndai. Ia sendiri ngelaisa. Maka bas Markus pe, je katakenna uga Yesus si ngelai kita. Bahkan iasamkenna geluhna gelah kita terkelin. Kerina kal Pustaka Dibata, ya, mbereken jaminen kegeluhen si tuhu-tuhu man banta. Tapi melala kal kalak la pernah yakin akan geluhna. Jenda ikatakenna, ielakenna roti e man kalak si nterem. Aku la terbayangkenku ielakenna, ya, ras roti si lima ndai iberekenna la urak-urak bage. Me hebat kal nge. Bereken, bereken, bereken la urak-urak. Engkai akapndu la urak-urak? Karena Dibata. Karena Yohanes 1 ayat 3. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada satu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Bulan, bintang pe banna erban roti, bukan hal yang begitu sukar, icidahkenna kin Dibatana ndai. Ipetangkasna ka sekali nari man muridna, ielakenna roti ndai, iberekenna sada-sada, la keri-keri, bage ka pe ikan ndai, berekenna kerina, nina muridna ndai, 200 pirak pe ibelanjaken labo bias, e pe bicara lit pe tersitik nge ngenca nina, tapi arah lima roti ras dua ikan ndai gua nina jenda, kerina kalak si nterem e man asa besurna. Ras pe kai, lit denga ka sisana. Engkai maka banci bage banna? Karena ia me Dibata si njadiken kerinana ndai. La lit kesangsin bas ia. E maka, ningku pe ndai man Bapak Apri bagenda, gundari kerina kalak ngeluh, doni sangana ngeluh, perlambatan ekonomi nina, uga ntigemlungen, gua barang la lit si nukur nina. Ya. Tapi adi tek kita, bagi cakap kami Bang April ndai bage ningen. Adi sorga kal perberekenna man banta, adi kesahna kal peasamkenna man banta, perkara nakan gua nge kakndu. Uga nge kakndu ya. Perkara rejeki gua nge kakndu. Eme labo mesera kal man bana. Ya. Adi sibegiken pe, siterusken pe kari ayat si teruh. Ya, si teruh bagenda nina, ayat Yohanes 16 bagenda nina. Jenda nina. Ya, ini kari ayat 50 ras 51 bagenda nina. Ya. Tapi roti si reh i surga nari bage, kalak si man roti enda la pagi mate. Aku me roti si mereken kegeluhen si reh i surga nari. Kalak si man roti enda nggeluh me rasa lalap. Roti si kubereken e, e me kap dagingku kuendesken gelah terkelin doni enda. Iendeskenna rotina ndai, dagingna ndai i bas kayu persilang. Maka nina Tuhan, "Ula cariken pangan si melengas." Adi untuk kebutuhen doni pe ibereken Dibata, kebutuhen rohani pe ibereken Dibata. Adi kesahna pe iasamkenna berekenna man banta, apalagi perkara rejeki bas doni enda. Tapi poin pentingna, poin pentingna, enggo kin itandaindu ia me Dibata si puna surga ndai. Maka enggo berekenna garansi man banta, enggo iberekenna jaminen man banta. Adi dosata enggo ialemi, terkelin me kita. Ya. Enam kuakap si banci kukataken, ya. Menandai karena Tuhan Yesus i bas ogena enda, ibahanna tanda-tanda sengget, ya. Ibahanna tanda-tanda sengget. Bagenda nina, adi lit ibahan Yesus sada tanda sengget ntah pe perbahanen, lit atena icidahkenna ise ia. Labo gelah besur saja kalak ndai man, tapi gelah arah tanda sengget enda min itandai kalak enda ise kin Dibata e. Maka ibahanna me tanda sengget. Si kedua, sebelum ibahanna tanda sengget ndai, iujina ka kiniteken ajar-ajarna ndai. I bas tanda-tanda sengget ndai, ilaina kita. Ilayanina kita. Maka kami pe rusur sungkuni kami. Adi enggo kin kam ngataken kam enggo tek, enggo kin kam ilai Dibata? Enggo kin kam ilayani Dibata? Ras kita ertoto. Bujur Tuhan Yesus. Kam me Dibata kami si melias. Kam me Dibata kami si perkuah. Reh Kam ku doni enda, Tuhan. IpetandakenNdu diriNdu man kami. La ngenca sibar petandakenNdu, tapi iasamkenNdu geluhNdu, gelah dosa kami ndai banci ialemi. Gelah lit jaminen man kami. Kune pagi sirang kula kami enda ras tendi kami enda, mulihken me tendi kami enda kempak Tuhan Yesus si nepa kami ndube. Bujur Tuhan Yesus, kataNdu enggo ikataken, KesahNdu si Badialah si nampati kami, Tuhan. Gelah banci iangkai kami kataNdu enda, gelah erbagesna penandai kami kerna ise kin Tuhan Yesus ndai, kerna ise kin Dibata ndai. Bujur, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Meriah siakap ma. Uga maka banci meriah ningku, perban banci sibegi ise gelar Dibata ndai ma. Ise ndai gelar Dibata ndai nina? Yesus ma, ue, e me si njadiken langit ras doni. Iya. Jadi sipuji Dibatanta, rende kita bas lagu puji-pujinta nomor 1, cerita Tuhan Yesus ndai. Sebab cerita Tuhan Yesus ndai me si banci mereken kemalemen ate man banta. Iya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurka. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebabnya kusuka masyurkan cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Bertambahlah indahnya kalau diulangkan. Jikalau, hai pendengar, kau tinggal dalam gelap, sekarang datanglah dengar cerita yang sedap. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Genduari sibegiken Kata Dibata si peduaken. Sendah peldua berngiken kita jumpa. Jadi, wari si rebih enggo ipeseh Kata Dibata waktu pengkhotbah pertama, ise kin Tuhan Yesus e. Kata e ras Dibata, Kata e me Dibata. Mula-mula nari Kata e ras Dibata. Si bas ogenta si pertama, khotbah pertama. Janah Kata ndai enggo jadi manusia, e me Tuhan Jesus. E me si i tubuh Betlehem. E me si iperingati rusur wari Natal. Me rebih ari. E makana uga Dibata enda ngukurken kita. Gelah banci sitandai Dibata. Ukurkenna kal kita manusia si perdosa enda. Gelah banci sitandai Dibata e, gelah sisembah Ia. E ia sura-sura Dibata. Lang banci kita kerina Kristen enda. Oh, nai nari kita Kristen mulai nini bulang, tapi banci kang kita Kristen deba labo mekin. Tapi banci langa sitandai Dibata. Nah, jadi e ate Dibata ndai petandakenna dirina reh Ia ku doni. E maka nina rebih si pengkhotbah pertama, la nggit manusia ndai, terutama bangsa Israel, ngaloken Ia. Tapi lit ka si ngalokenca, adi alokenna Jesus ndai, Ia me Dibata, ijadikenna jadi anak-anak Dibata. E rebih. E maka uga Tuhan Yesus ndai ibahanna rebih, lau jadi lau anggur. Bahanna lau jadi lau anggur. Ise pe la banci erbanca selain Dibata nca dora. Berarti Tuhan Yesus ndai Dibata. Jadi engkai maka banna e? Gelah tek murid-murid. Sebab enda me kari murid-murid jadi alat Tuhan Jesus i doni enda. Jadi labo saja atena gelah lau jadi anggur ndai selesai banci mejile pesta ndai, lang. Tapi gelah arah e banci seh kari sura-sura Dibata, labo saja terjeng mujizat. Ndai enggo nde ogeken i bas Johanes 20 ayat 30. Melala denga tanda-tanda sengget. Johanes, adi tulisndu tendu tah bacandu rumah, Johanes 20 ayat 30. Oke. Melala denga tanda-tanda sengget ibahan Tuhan Yesus. La itulisken i je, tapi gelah tek kita maka Ia me si janjiken Dibata e Raja Penampat, gelah kita tek nggeluh kita i bas Ia. E sura-surana, sura-sura Dibatanta ndai. Maka ban Tuhan Yesus mujizat lau jadi lau anggur. Enda ndai kai ibanna? Khotbah pertama ndai kai nina ndai, kai banna? Si ingetlah e. Kai ndai ya? Oh, lima roti dua ikan. Gelah kai? Mbabai murid-murid tek man Tuhan Jesus. Gelah tandai murid-murid ise Tuhan Yesus e, iakap Dibata. E maka sisa ka 12 sumpit me nina ma. Tersada murid-murid e mbabasa. Gelah tek kari murid-murid. Gelah tandaina ise ena si janjiken Dibata ndai, tapi labo saja terjeng mujizat, tapi seh kari tandaina, enda me Raja Penampat, enda me Dibata si nggit mate guna dosana, guna dosanta. E sura-sura Dibata. E maka uga ban Dibata petandaken dirina, e me reh Ia ku doni enda, e me Tuhan Yesus ndai. Jadi, uga nge enda sibahan nari, adina enggo rusur kal siperingati wari Natal, enggo rusur siperingati Paskah. Tapi banci kita langa sitanda ras Dibata e. E maka perlu kita erlajar arah Pustaka Si Badia. Murid-murid ndai pe ajari Tuhan Yesus, gelah banci tandaina ise kin Ia. E maka i bas kitab Jesaya, enggo turiken kerna Tuhan Yesus enda, maka reh me tubuh arah singuda-nguda, anak dilaki, reh ku doni enda, e me Jesus. Jadi, uga nge enda kubahan adi aku enda enggo metutus ku gereja teta? E maka si oge pustaka, sisungkun ka temanta si enggo tandena ka isi Tuhan Yesus ndai, Dibata ndai, gelah banci ka erkatakenna. Enda me ia. Jadi, enda khotbah si terakhir ka sendah, si peduaken, kita erlajar ngoge pustaka i bas khotbah peteluken. Agi adi nungkun atendu banci ya, ula keri pakum kal kita bage. Lit kin ndai enggo penungkunenndu enggo tulisndu rumah nari? La lit, nungkun pe jenda banci kam ya. Tah kai atendu sungkunenndu. Tah kai la angkandu. Seribi, tah kai la angkandu. Si ndai pe banci ka, ka e pe banci sungkun. La lit. Jadi kita khotbah si peteluken nina. Johanes 5 ayat 1 seh 18. Ope si e, ertoto kita lebe. Toto kita. Mesera nge akap kami, Tuhan Yesus, Dibata kami. Nandai Dibata si tuhu-tuhu e adi la kin ipetangkasndu alu kuasa Kesah Si Badia. E maka ngarap kal kami, ajari kal kami, gelah inanami kami, sanga kami nggeluh i doni enda, uga nggeluh ras Dibata. Gelah ieteh kami uga Dibata ndai petandaken diriNa man manusia si perdosa. E maka ajari kal kami, talangilah perukuren kami gelah banci siat perkatanndu bas pusuh kami. Enda kami kerina idahndu, ietehndu. E maka endesken kami man bandu perpulungen kami i bas jambur kami i bulan Jahe enda, ku bas tanNdu saja. Pasu-pasulah kami, Tuhan Yesus. Amin. Si oge si nencuba bukuta, si oge. Jenari mulihken Jesus ku Jerusalem guna ngerayaken wari raya kalak Jahudi. I Jerusalem deherken pintun gerbang biri-biri, lit sada kolam si igelari Betesda i bas cakap Heber. Kolam e lit lima serambina. I bas serambi e nterem kalak si penakiten medem. Lit si pentang, lit si cempang, bage pe lit si mate sarapen. Itimaina lau e erburak, sabap lit paksana lau e erburak ibahan malekat Tuhan si nusur ku bas kolam e. Kalak si tangtangna bengket ku bas kolam e, asum launa erburak, malem penakitna. Amin sakit kai pe ia. Bage me pengakap kalak. Lit pe i je sekalak si enggo 38 tahun dekahna ia penakiten. Idah Jesus ia ampar i je, janah ietehna maka enggo ndekah ia sakit. E maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e, asum erburak launa, asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban leben asa aku." Nina Jesus man bana, "Kekekenlah, angkat amakndu jenari dalanken." Paksa si e pe minter malem penakitna. Iangkatna amakna jenari erdalan ia. Si enda jadi asum wari Sabat kalak Jahudi. E maka nina kalak Jahudi si erkuasa man kalak si enggo malem e, "Wari Sabat kap sekalenda. Rikutken undang-undangta la banci ibabandu amakndu e." Ngaloi ia nina kalak si enggo pepalem aku ndai, "Angkat amakndu, jenari dalanken." Jenari nungkun kalak Jahudi e, "Ise kin si nuruh kam e?" Tapi la itandai kalak si enggo malem e ise si pepalem ia. Sabap nterem kal i je jelma, janah Jesus enggo lawes arah tengah jelma si nterem e. La ndekahsa kenca si e, jumpa Jesus ras ia i Rumah Pertoton. Nina Jesus man bana, "Genduari kam enggo malem. Olanai bahan si la ngena ate Dibata, gelah ola jadi man bandu keleken asa si enggona." Jenari lawes kalak si enggo malem e. Iberitakenna man penguasa-penguasa kalak Jahudi maka Jesus kap si pepalem ia. Perbahan si e idarami kalak Jahudi e dalan guna pesega-sega Jesus, sabap ipepalem Jesus kalak si penakiten i bas wari Sabat. Tapi nina Jesus man kalak Jahudi e, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Megi kata Jesus enda ergegehna kalak Jahudi ndarami dalan munuh Jesus. Sabap iakap kalak Jahudi labo saja undang-undang wari Sabat ilanggar Jesus. Tapi ikataken Jesus pe maka Dibata e Bapana. Alu bage, ipeseri Jesus bana ras Dibata. Enda me waktu Jesus sanga nggeluh i doni. Jesus petandaken Dibata arah diriNa sendiri, maka Ia kap Dibata. Enda me si ibahan Jesus. Sinen cuba. Jenari mulihken Jesus ku Jerusalem guna ngerayaken wari raya kalak Jahudi. Oh, berarti ia enggo piga kali rusur ku je, mulih ku Jerusalem. Enda mulihken ia ku je. I bas Jerusalem deherken pintun gerbang biri-biri, lit sada kolam si igelari Betesda i bas cakap Heber. Kolam e lit lima serambina, lima sapo-sapona bage, sanga ku jah ndai kuidah kap. Mekin, lima serambina. I bas serambi e nterem kalak si penakiten medem. Bagi i kalak ingan Kawi lah bage, me medem je kerina. Me lau tengah bage, hanya la bagah galangna bage lah. Lima ngenca mekin, lima sapo-sapona. E maka nina, lit i bas serambi e nterem kalak si penakiten medem. Lit si pentang, lit si cempang, bage pe lit si mate sarapen. Si penakiten je kerina, si latih kapna nggeluh. Em ia e keadanna. Itimaina lau e erburak, ku je kepeken pengarapenna, lau ndai erburak. Sabap lit paksana lau e erburak ibahan malekat Tuhan si nusur ku bas kolam e. Kalak si tangtangna bengket ku bas kolam e asum launa erburak malem penakitna. Amin sakit kai pe ia. Bage pengakap kalak. Pengakap kalak nge. Adi ku je kari kam, malem kari. Bage pengakap kalak. Ayat 5. Lit pe i je sekalak si enggo 38 tahun dekahna ia penakiten. 38 tahun. Ndekah tah langkak due. Ndekah me. Ih, 38 tahun. Mekin. Idah Jesus ia ampar i je, janah ietehna maka enggo ndekah ia sakit. Ise meteksa ia sakit? Adina si penakiten enda me la tandena Jesus ndai ari. Me la ndai erkiniteken me. Lang, la lit kinitekenna, la lit totoken. La lit. Tapi Jesus ndai mpetandaken diriNa maka Ia kap Dibata. Lang adi enggo 38 tahun kai maka la malem-malem. Nterem je jelma. Ia sakit. Idah Jesus, lang labo pernah ia jumpa. Ipetandaken Tuhan Jesus diriNa maka Ia kap Dibata. E maka nina ndai, "Lit pe i je sekalak si enggo 30 tahun dekahna ia penakiten." Idah Jesus ia ampar i je, janah ietehna maka enggo ndekah ia sakit. E maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Nungkun Jesus bana ma. Oh, sungkunna. E maka enggo 30 tahun pengarapenna, pengarapen si sia-sia. Lalah geluhta bage usur pengarapen si sia-sia. Kolam Betesda ndai labo pepalem ia. Dibata ndai nge kari pepalem ia Tuhan Jesus. E maka, adi pengarapenta ku bas sia-sia nge, labo lit kari lit dalanna pengarapenta ndai, lit dalanna bagi si sura-suraken kita. Bagi si enda ndalah, pengarapenna si sia-sia kolam Betesda, la malem. Lalah kita bage usur pengarapenta si ku sia-sia. Kolam Betesda. La banci pesikap ia. Adi la kin Dibata si reh i Surga nari ndai, Jesus ndai, e ngenca banci pepalem ia. E banci aku la kak cempang nindu. Lang. La kupentang nindu lang. Tapi lit kinigulutenndu e, adi pengarapenndu ku sia-sia denga. Adi la ku Tuhan Yesus ndai, labo banci idatndu nanamna jadi kalak Kristen. Lo teh, lo sieteh, lit pagi Surga e, lo sieteh e. E maka reh ena Tuhan Jesus ndahi kalak si 38 tahun dekahna enggo sakit. Bage kap ndu dekahna je ampar-ampar. Ise nari kak nu ngurus same lo lit. Tapi Jesus nina, e maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e asum erburak lona. Asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban leben asa aku." Nina Jesus man bana, "Kekekenlah, angkat amakndu jenari dalanken." Lalap pengarapenna ku sia-sia ndai, si la banci pepalem ia, si la banci datna kai sura-surana malem ndai. La lit si namaken aku ku bas. Engkai, la tandena ise si reh e. Tapi Jesus petandaken diriNa man kalak si pangpangen. Jesus petandaken diriNa man kita enda kerina si latih kap, siakap nggeluh doni enda. La kin kak ndu latih nggeluh doni enda? Latih. Uai. Memang labo kita kari bagenda, tapi latih. La sieteh tujunna nggeluh enda. La lit pengarapenta si pasti bagi kalak pangpangen enda, pengarapen si sia-sia. E maka adi ku je denga kari pengarapenta, e perlu situkar. Uga kin aku nggeluh enda, lalah pengarapenku si sia-sia denga. E maka, adi sungkun ku surga pe ya, mbera-mbera. Adi dosanta pe alemi, ya, mbera-mbera. Bage ia, bagenda ndai, la lit si namaken aku ku bas, pengarapen si sia-sia. Enggo erlumba mukapndu kalak pentang, kalak cempang, kalak kade deba, kalak buta, erlumba ia. Iselah pe banci adi kalak buta, gualah pe idahna pe. Mengukapndu pengarapen sia-sia kerina. Endam Tuhan Yesus petandakenNa diriNa maka Ia kap Dibata. E maka kalak si pangpangen lo tehna ise Yesus enda, adi sioge kari seterusna. Ayat 7 ndai siulihi, ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e, asum erburak lona. Asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban leben asa aku." Nina Jesus man bana, "Kekekenlah angkat amakndu jenari dalanken." Icidahken Tuhan Yesus diriNa maka Ia kap Dibata. Ia kap Dibata, Jesus ndai. Petandaken Jesus ndai diriNa maka Ia kap Dibata. Age kita enggo kin nge tek e, ngaku nge kita, sepakat nge kita ngatakenca, ngakuisa, Jesus ndai kap Dibata? Enggo sada cakapta? Tuhulah e. Ula kercakap Jesus lain, Dibata lain, Kesah Si Badia lain. Seri. Ia me Dibata e. Tuhan Jesus e kap Dibata, e bas ogen si pertama, khotbah pertama. Ras sekolah minggu pe ndai e kang ulihi. Gelah sitandai ise Dibata, sebab temana sitandan ras Dibata. La kari sitandai Dibata e Jesus. La kari kita ras Ia inganta i surga pagi, la sitandai. Apai kin kita jenda merhat ku surga ya? Ih, oda nde e pin kam salah nungkun e nindu. Adi la kami merhat ku surga, la kami reh ku jambur enda. Me bage ari bi? Ue. E maka perlu kita sitandan, ertutur kita ras Ia, adi enggo kari kita si ertuturen, sialoken Ia. Sada khotbah pagi ras pagi terakhir ma. Enggo seh kari, uga Jesus ndai, Dibata ndai, nggit ngorbanken diriNa guna kita. Uga pekekena kari kalak mate, maka Jesus ndai kap Dibata. Tah labo pernah sibegi kal e Jesus e Dibata. Lang. Begi, ih, cocok. Maka seh kari kita sitanda ras Ia, ertutur kari kita. Ras Dibata ndai, ras Tuhan Jesus ndai. Gelah enggo kari kita jadi anak-anak Dibata. Ya, gia lit penungkunenta kin. Ga. Lota. Tambahindu ya, kai tambahndu? Lo dalih. Ngatakenca pe la beluh kita me. Oh. Wari pepagi, ha? Megi-megi ari. Oh. Siterusken ayat 9. Paksa si e pe minter malem pinakitna, iangkatna amakna jenari erdalan ia. Oh. Engkai? Angkat amakndu, dalankenna, engkai maka mis banci jadi? Perban Ia Dibata ndai. Oh, lang adi kita lo kok dor e. Lau jadi lo anggur pe lo dora. Lima roti pe dua ikan jadi man 5.000 sisa 12 bakul. Lo kita dora. Tapi e me Dibata em Tuhan Yesus ndai petandaken diriNa maka Aku kap Dibata e ya. Aku me Dibata si ngkelengi kam, nggit kari Aku mate guna dosandu, bage kap nina man banta. Gelah ula seh nge lele lima roti, ula seh nge lele lau jadi anggur, ula seh kari malem pinakit, la je ngenca. E mbabai nge ngenca, la sitandan ras Dibata. Tapi seh kari golna, alokenndu si nebus dosanta ndai. E gol. Lang adi kali je ngenca, e la dorek, e la gol-gol e. E la pagi kita ras i surga. Bage. Mela bo kuakapndu, kadisa aku ngerana. Aku perban bo ku surga, meriah kin kuakap e dahinku, salin kata bibi ndai. Sende kataken Nabi, adi diberu si terang, lang e diberu ngadap nge si KKR e na ban bibi ede. Diberu si ngadap, me ngadap perbulangenku. Enca dahinna, nin. Enca kutandai Tuhan Yesus ndai Dibata, enca kualoken. Ie lo kin tanggung-tanggung riahna uang geluh di. Ateku kade-kadeku ndai kerina, dua keluargaku ndai kerina kuberitaken Jesus ndai. Gelah pagi, enda tadingken pagi kerina enda. Lau pagi baba kai pe. La kari kita ras i surga. Adi malem pinakit ngenca man 5.000 ngenca, lau jadi lo anggur, la baba ku surga. La baba ku surga adi mujizat ngenca. Nina pe ndai bas Johanes 20 ayat 30, gelah kita nggeluh ras Ia. rikutken arah tanda sengget e, mbabai kita tek man Jesus, man Dibata. E maka nina ndai, i jenda, "Kekekenlah angkat amakndu jenari dalanken, paksa si e pe minter malem penakitna." Iangkatna amakna jenari dalan ia. Si enda jadi wari Sabat kalak Jahudi. Isengajaken Tuhan Jesus wari Sabat ndai. Gelah kai? Gelah kalak Jahudi ndai pe enggo kari tek ia man Jesus e, em kap Dibata. Sabap kalak Jahudi enda undang-undang e pegangna. E jemakna. Kita pikir banci kata sebagai tiku ka. Sanga la ku gereja dosa kalak ateta. Cakap kerarah gereja enda baba ku surga, kami la arah gereja reh, tapi kau kuturiken lebe arah radio. Arah e maka baba kami radio. Hanya lit nge gereja ya, tapi lo arah gereja kami enda reh. Gereja la maba kita ku surga pagi. Bage. Jadi, enda bahan Tuhan Jesus mujizat enda gelah banci sitandai Ia kap Dibata. E maka si penakiten ndai pe lo tandaina denga, tapi Tuhan Yesus ndai terus petandakenna diriNa, dahina ku Rumah Pertoton si oge min. Nina, e maka nina kalak Jahudi si erkuasa man kalak si enggo malem e, "Wari Sabat kap sekalenda, rikutken undang-undangta la banci babandu amakndu e." Ngaloi ia nina kalak si enggo pepalem aku ndai, "Angkat amakndu jenari dalanken." Oh, bage nina ndai, e maka kudalanken nina si penakiten si bas kolam Betesda ndai. 38 tahun bas kolam ndai diate kalak ia. Lang ma. Kita pe banci bage, latih siakap rukur ngukuri geluh enda lo diate kalak kita. Ise pe la banci nambarisa selain kari Dibata Tuhan Jesus. Latih cakap, lau kita diate kalak. Tapi adi tutus kari atendu megiken kerna Tuhan Jesus ndai, banci ka nembeh kalak. Aku enggo kunanami berena bage. Lang adi sanga sakit ndai aku, sanga stres ndai aku, ise perlu diatesa. Tapi enggo jumpa ku Jesus, iyo, enda meni batasan ka. Soalna enggo lit perubahenna. Enda pe bage, sanga ia sakitna 38 tahun, kalak guru-guru agama, kalak Jahudi lo diatena pe ia. Enda nca pepalem Tuhan Yesus, ise pepalem kam? Sendah enda wari Sabat, engkai maka angkatndu amakndu, engkai angkatndu tilamndu? Mis ka jujung kalak e. Kam lah bage, erkai kam usur ku Jamurah ndai nina. Erkai kam usur ku Jamurah ndai ikut-ikut. Uga ndo. Oh, lah begikenndu. Enggo cocok. Enggo pas kal. Lah kan megiken. Wah, payo kal katandu e. Sabap la kal tersampatina kita. Tuhan Yesus nca nempati kita, weh, geri. Iya, enggo cocok kita, enggo seri kita, seri, seri. Nah, siden cuba. Nina. Ayat 13. Ayat 3 ya. Kulihi das 10. E maka nina kalak Jahudi si erkuasa man kalak si enggo malem e, "Wari Sabat kap sekalenda rikutken undang-undangta la banci babandu amakndu e." Ngaloi ia nina kalak si enggo pepalem aku ndai, "Angkat amakndu, jenari dalanken." Jenari nungkun kalak Jahudi e, "Ise kin si nuruh kam e?" Tapi la itandai kalak si enggo malem e ise pepalem ia, sabap nterem kal i je jelma, janah Jesus enggo lawes arah tengah jelma si nterem e. La tandaina denga Jesus e, tapi Jesus teruskenna petandaken diriNa. Sinen min, la ndekahsa. Kenca si e jumpa Jesus ras ia i Rumah Pertoton. Nina Jesus man bana, "Genduari kam enggo malem. Olanai bahan si la ngena ate Dibata, gelah ola jadi man bandu keleken asa si enggona." Enda ipersingeti Tuhan Jesus ndai man bana, gelah itandai kalak si pepalem, si enggo malem ndai, ise kin Jesus enda. E me Dibata, lang begitu 38 tahun lo malem-malem, lau erburak si pengarapen si sia-sia. E maka adi pengarapenta kari sia-sia, labo kita malem-malem. Gulut. Siterusken. Jenari lawes kalak si enggo malem e. Iberitakenna man penguasa-penguasa kalak Jahudi maka Jesus kap si pepalem ia. Perbahan si e idarami kalak Jahudi e dalan guna pesega-sega Jesus, sabap ipepalem Jesus kalak si penakiten i bas wari Sabat. Oe. Tapi nina Jesus man kalak Jahudi e, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." Megi kata Jesus enda, ergegehna kalak Jahudi ndarami dalan munuh Jesus, sabap iakap kalak Jahudi labo saja undang-undang wari Sabat ilanggar Jesus, tapi ikataken Jesus pe maka Dibata e BapaNa, alu bage ipeseri Jesus bana ras Dibata. Enggo ngaku babahna man Jesus, ndarat bas babahna, maka ipeserina ka ia ras Dibata, la tehna ia kin Dibata. Melang me lo malem ndai, bage dekahna je. Tapi la ia nggit ngukurisa. La ia nggit kalak Jahudi ndai, si erkuasa ndai. Ise kin enda lalap enda si janjiken Dibata i bas Pustaka Si Badia, i bas Perjanjian Lama? Lang. Tapi erkai maka undang-undang ilanggar? E maka adi bagi katandu ndai, la sibegiken, adi tutus ateta, uga maka Dibata ndai sitandai, enggo payo. E maka kalak si pepalem ndai la ia mbiar. Iberitakenna Jesus si pepalem aku ndai, saya ndai. Ah, Jesus si pepalem aku ndai. Enggo ersaksi ia, engkai perban enggo tandaina. Kita pe maka la kita ersaksi bas la sitandai nge. Lang adi enggo kari sitandai, sisaksiken nge Jesus e. E maka perlu sitandan kita ras Ia, ras Dibata, e me Jesus. Wah, kurang jelas denga kin e. Enggo 9.30 lewat tadi. Enggo pas, pagi ka sisambung. Enggo jelas? Ertoto kita. Ertoto kita. Kesah Si Badia ngenca erbahanca. Reh bagesna penande kami perkatanndu enda. Kesah Si Badia si nerangkenca ku bas pusuh kami, gelah banci ieteh kami, maka adi pengarapen kami ku bas sia-sia, labo banci dat kami si rehna i bas Dibata nari, e me keriahen ndai, e me pengalemi dosa ndai, e me Kerajaan Surga ndai. E maka Tuhan Yesus, sampati kami. Adi enggo ndai begi kami perkatanndu, gelah enda kari ukurken kami i bas geluh kami. Pasu-pasundu dage kami, adi lit nge berekenndu kesempaten kami kundul megiken katandu, bage pe pepagi pasu-pasundu kalah kami, Tuhan. Lah kundul ka kami ras-ras i jenda, ras anak kuta kami Bulan Jahe enda. Megiken perkatanndu, gelah banci jelas kari penande kami, Dibata kami ndai e me Tuhan Yesus. Bujur Tuhan Yesus, tik nari sirang kami, bereken damendu man kami, bereken keriahen bas pusuh kami ngukurken perkatanndu. Kam si ngkawali kami, mulih pe kami ku kuta kami, sekalak-sekalak. Kam ka si ngkawali teman kami, kerinana si tading i Bulan Jahe enda, si ikut kami ras-ras i jenda, bage pe si megi perkatanndu, amin rumah pe ia, Kam si masu-masusa. Endam Tuhan Yesus toto kami man bandu. Amin. Mulih ka kita sendah, adi lit tendu sungkunenndu banci nge timai kami.